Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Fevralin 14-ündä Kişinövda seftä geçti yortulu bal, neredä pay aldı yufka kolaylıklı uşaklar. Gagauziyadan da uşaklar Çadır muniţipiyasından "Umut verän" reabilitaţiya merkezindän pay aldılar bu oluşta. Bu seftä geçer Moldovada, seftä uşaklar pay alêrlar. Onuştan da büün studiyamızda lafedecez bu olay için hem bütündän yufka kolaylıkların uşakların yaşaması için. Büün studiyamızda bulunêr Çadır muniţipiyasının "Umut verän" reabilitaţiya merkezin başı Lübov Petrovna İvançeva. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Maksim Yorgaçov, o reabilitaţiya... Zaman hayır olsun. Hayır olsun, Maksim, o gezer o reabilitaţiya merkezinä. Hem dä Luiza Pavlovna Hitrina. O horeograf, Çadır muniţipiyasının kultura evin horeografı, ama hep merkezdä, aha, yardımcı olêrsınız merkezä. Hepsinizä deerim zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Lübov Petrovna, fevraldä geçti ölä bir seftä bir olay, neredä uşaklar daima, yufka kolaylıklı uşaklar daima pay alêrlar türlü olaylarda, ama bu olay seftä oldu Moldovada. Annadınız, nicä oldu kolaylık pay almaa orada, hem kaç uşak gitti sizin merkezinizdän? Biz bu bala deyni çok ilerdän plan koyduk barabar o organizaţiyaylan Play, taa noyabrda biz uje düşünärdik, ani bu iş olacek bizdä Moldovada, ama onnar düşünärdilär, neredä taa ii yapmaa onu. Düşünärdilär, olsun gözäl, olsun çok uşak orada. Da bölä toplantıya toplandı çok başka evdän dä uşaklar, angılar engelli. Da biz pay aldık onnarlan barabar bu balda участвовать etmää, nicä biz Gagauziyadan, Çadırdan, bizdä 12 uşak gitti bu bala. Pek çok hazırlandık ona deyni. Hem dä pek sevindik, ani biz dä o toplantıda barabar o uşaklarlan aldık bu bal sevinmesini. Bizim çekim grupamız da bulundu hep o balda. Çıkardı uşakları, nicä onnar kendilerini götürdülär, nicä oynadılar. Teklif ederim, siiredelim. Sora taa geniştän annadacez, nicä geçti hazırlanmaklar hem kim yardım etti bu iştä. Meleklär gibi kondular Kişinöv tarih muzeyin zalasında uşaklar bütün devlettän, angılarına deyni hazırlandı ilk inklüziv balı. Gülüş hem sevinmelik üzlerindä, gözäl fistannar hem kostümlar söleerlär onun için, ani uşaklar çoktan bekledilär hem hazırlandılar bu meraklı olaya. Çadır kasabasından uşaklar urguladılar, ani büük havezlän pay alêrlar oluşta. Очень неожиданно такие масштабы. Я такого не ожидал. Pek sevinerim pay almaa burada. Bölä üüsek uurda geçer. Bän düşünmedim, ani bölä olacek. Geldim bu büük zala. Как вам сказать, очень красиво было. И сейчас здесь красиво. И мне очень понравилось. Конечно, рад, мы так долго готовились. Pek sevinerim, çok hazırlandık. Umutlanêrım, beeneceniz bizim nomerimizi. Burada pek gözäl, duydum kendimi nicä masalda. Много чего можно посмотреть. Вообще настроение прямо на 100%, очень, вот улыбка прямо тянется, чтобы улыб... Keyfim 100 proţentä. Sevinerim pek. İlktän gördüynän zalın fotolarını, inanmadım, ani bölä gözäl. Açan girdim zala, pek duygulandım, şaş kaldım. А как только зашёл в зал, эмоции просто настигли меня полностью. Мне очень нравится. Я танцую, пою. Bilä uşaklarlan geldilär yortuya analar, bobalar hem onnarın terbiedicileri, angıları adım-adım giderlär ileri, geçip hepsi zorlukları. Savaşêrlar, ki bu uşaklar kalmasınnar geeri. Я тут первый раз. Bän sevinerim burada bulunmaa, bän burada ilk kerä. Восхитительно. Bän geldim Kırgızstandan, Merkez Aziyadan. Yarım yıl yaşêêrım burada da pay alêrım olayda. Biz hazırladık, ki onnar sevinsinnär, ki onnarda olsun yortu, duysunnar büülü olayları. Onnar üüsek uurda kendilerini gösterdilär, ama bu diil ilk olay. Ölä sevineriz, ani biz bu büük erdä bulunêrız, neredä uşaklar göstereceklär kendi nomerlerini, kendi talantlarını. İnanêrız, ani bu büük bal onnarın üreklerindä kalacek, zerä biz göreriz, nesoy onnar hazırlandılar, nesoy onnar istedilär gelmää, burada olmaa, katılmış bu meropriyatiyaya. Хотим увидеть. Büün isteeriz görmää, nicä geçirerlär bölä inklüziv olayı. Bekim Gagauziyada da biz geçirecez bölä oluşu. Uşaklara deyni halizdän geçirildi büülü olay, neredä onnar duydular kendilerini prinţ hem prinţesa. Oluşun neeti yardım etmää kolaylıksız uşaklara, göstermää kendi becermeklerini hem yardım etmää onnara taa aktiv olmaa cümnedä. Это потрясающе. Вы сами видите, какая красота вокруг. Biz istedik kurmaa bizim uşaklara yortuyu, masalı, ki onnar duysunnar kendilerini prinţlan prinţesa, ki onnar görsünnär bu karnavalı, gözellik yortusunu. Biz topladık da geçirdik, şükür ederiz Kişinöv primariyasına. Olayın sonunda uşaklara hem onnarın analarına, bobalarına koydular yortulu masa hem verdilär diplomnarı hem baaşları. Hep ölä nışannadılar volontörları, angıları yardım ettilär olayın geçirmesindä. Kendi yardımını verdilär nicä ekonomika agentleri, ölä dä Kişinöv primariyası. Hazırlayıcıların laflarına görä, Meleklerin yaşamayı sevän inklüziv yortusu ilk kırlangıçtı. İleri dooru plannarda geçirmää onu her yıl. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey. Maksim, taman gördük seni ekrannarda. Sän pay aldın o oluşta, bal, angısı geçti Kişinövda. Annat senin duyguların için. Ne duyêrsın? Pek gözäldi. Сначала bän pek очень рад был, что geldim orayı. Во-первых, очень масштабно было. İstärdim taa, ama o pek biz hızlı bitti. Hızlı bitti. Даже annamadık ne zaman, nasıl hızlı geçti. Biz annamadık nasıl. Annat, nicä hazırlandınız? Çok mu hazırlandın bu bala gitmää deyni? Pek çok. İstärdin mi taa geçsin bölä Gagauziyada da? İstärdim, istärdim, istärdim. Gözäl, ama bölä gözäl uurda göstermää deyni uşakların becermeklerini, belli ki, çok hazırlanmaklar geçti, nicä siz dä dediniz, Lübov Petrovna, sizä yardım etti horeograf Luiza Pavlovna, ölä mi? Beki siz annadacınız, nicä uşaklarlan geçti bu zanaatlar, nicä dalgalanardı içiniz, ani olacek mı, olmayacek mı, osa emindiniz, ani hepsi olacek? Bizim çocuklarımız meleklär gibi. Umut bizim büüktü. Çocuklar her zaman geldilär bizim ev kulturamıza. Onnar için var gözäl bir оборудованный tanţklas, aynalarlan. Pandus var bizim Dom kulturada. Ani problem yoktu. Маломобильный çocuklara olmuş her şey, yardım. Onnar sesledilär. Bir-birini dä oldular arkadaş. Duygularımı çok büüktü, çok, çok gözäl. Siz tam onnarlan gittiniz Kişinöva? Evet. Siz açan gördünüz, ani te onnar nicä bir improvizaţiya sţenasına çıktılar, çekettilär oynamaa. Ne duyardınız o kıpımnar? Gurur duydum onnar için. Bizim bal, meleklerin baldı. Bizim grup getirdi gözäl dans meleklär için. Ölä dä adıydı. Evet. Onnar... Nicä ayırdınız bu dansı? Siz kendiniz duydunuz mu, osa uşaklarlan mı, önderciylän mi, nasaat aldınız ondan? Öncä müzik bulduk. Bir-birinä onu seslettirdik. Çocuklar da beendilär. Sora başladık. Потом придумали движение. Da, Maksim, evet. Maksim, yardım ettin mi? Обязательно. Кое-что придумали, кое-что я сам так говорил, что я свои предложения сам придумал, и им понравилось, и вот что получилось. O da girdi oyunun bir elementinä. Evet. Bu islää, açan uşakların da var havezi, istemekleri, kendisindän neysä eni bu oluşa deyni koymaa. Lübov Petrovna, ama neysä, bu diil sade oyun da, horeograf tarafı da, kostümnar da, rubalar da, analar, bobalar nicä, açan işittilär, ani olacek bölä bal, nicä onnarın reakţiyasıydı, nicä? Bän pek şükürüm Luiza Pavlovna, ani aldı kendi üstünä bu tantsı da düşündü, çok bizä verdi sovet, nesoy taa ii olacek, bakarak bu çocuklara engelli, onnar da ölä nicä hepsi uşaklar isteerlär olmaa toplantıda, nicä oyunda, nicä tansta. Конечно, yaşamakta biz nicä insan gibi düşüneriz, что o çocuklara deyni bu iş diil ii, ili yakışmayacek, ili onnar yapamayacek onu. Но onnar da ölä isteerlär olmaa katılmış, nicä futbolda, nicä katılmış sevinmeliklerdä, ili даже te bu Бал ангелов, açan bizä verdilär bu temayı, ani olacek bu toplantı Kişinövda, biz düşündük Luiza Pavlovnaylan, если olacek bu Бал ангелов, то olsun halis yakışarak, ani bu temaya görä biz gösterelim onu. Luiza Pavlovna çok düşündü, angı muzıklan, nesoy yaklaşmaa bu bala da nesoy göstermää onu gözäl, diil sadecä, ani oyunnan ili o tanţlan, но olsun bizim formamızda ili giiyimni, uşaklar olsunnar nicä angellar. Bizdä уже vardı hazır bizim festivallerdän bizim biyaz fistannarımız kızlara deyni. Da Luiza Pavlovna, o çok bizä yardımcı oldu, nicä bir dayaktı bizä. Da o kendi üstünä aldı, ani düşünmää, ani olsun ondan kanatları da. Bulmuş o kanatları, образец, da ona görä o kendi parasından aldı o kanatlara deyni. Kanatlarına deyni, hepsi o materialı da biz barabar onunnan avşam-avşam kıydık o tüüleri. Da yaptık o kanatları gözäl, angıları halizdän açtı bizim o tanţımızı da gösterdi. Bän ne isteerim sölemää, ani beki şindi büün ölä bizä geler, ani neyä geler bu oyun, nedän bu bal oldu, но bän herkerä geçirerim fikirimdän, ani bu engelli çocuklar olacek o gün, açan onnar olaceklar iini güüdäylän. Если biz göreriz onnarı şindi bölä güüdädä da düşüneriz, nesoy onnara zor, nesoy onnar şindi katılamêêrlar ölä, nicä bütündän yaşaymêêrlar, nicä biz, nicä başka uşaklar. Но benim üreemdän herkerä geler bu üreemä sevinmelik, ani o uşaklar bizi halizdän bir ayoz gibi karşılayaceklar göklerdä, Allahta. Da bu gözäl tanţ o gösterdi bizä o gözäl erdä, ani anda zal halis nicä göklerdä. Biz açan girdik o zala, bän gördüm o auditoriya, ani o kadar gözäl, o kadar o şalklar yaptı onnarı taa gözäl. Ama açan onnar çıktılar o zalın içinä da gösterdilär bu ayoz tanţını, halis gösterildi nicä o ayozlar halis bizä bu erdä, bu uşaklara deyni nicä bir kuvet, angılar vererlär onnara sevinmelik, ili annesi, ili dostu, kardaşı. Конечно, bu balda pek çok vardı добровольцы. Angılar bizä pek lääzımdı. Это diil ani oynasınnar onnarın, ama göstersinnär, что herbir insan, herbir uşak, herbir çocuk, angısı bulunêr bu engelli uşakların yanında, onnara deyni halis nicä bir ayoz, ani yardımcı olêrlar, vererlär o sevinmelii, vererlär o umudu, ani onnar da ölä barabar var nicä katılsınnar bu gözäl erdä işlerä. Şindiki vakıt cümnenin, insannarın bakışı diişildi mi engelli uşaklara, engelli insannara? Şindi inklüziya, okullarda inklüziya üüretim proţesi dä var, onnar bilä üürenerlär uşaklarlan. Taa ileri beki biraz taa ayıptı bölä uşakları götürmää okullara. Analar, bobalar utanardılar, beki utanardılar. Diişildi mi bu bakış? Bän bakarak geeri, açan biz katıldık Dubasarda festivalä, biz ozaman gittik, nicä bizi çaardılar, teklif ettilär bizi orayı, da biz tölä spontanno hazırlandık, daje diil o kadar hazırlandık, ne kadar biz istedik orada katılmaa onnarın barabar. Bizdä pek hızlı oldu o nomerlär, angıları uşaklar kendilär söledilär. Bän oynayacam, bän çalacam, nicä Maksim, nicä Artöm, Jenya. Da biz katıldık oraya da biz gördük, ani o ölä üüsek bir iş, ani bu uşakları da kaldırmaa bu sţenada, göstermää, ani onnarda da var o talant. Da açan biz pay aldık Dubasarda, bizi pek çok, pek sevindilär, ani biz geldik Gagauziyadan Dubasara da katıldık onnarın bu gözäl festivalinä. Da açan biz geldik evä, biz, koneçno, uşaklarlan düşündük, ani biz onu isteeriz yapmaa bizdä Çadırda, bizdä Gagauziyada. Da açan bän hazırlanardım bu festivalä, koneçno, çoyu somneniyalandı. İli açan bän sölärdim, ani biz isteeriz yapmaa bu festivali bizdä Çadırda, çoyu deerdi, nu, o uşaklar ne göstereceklär, nesoy sţena gösterecez onnarın, ne göstereceklär onnar. Çoyuna daje sorardım, ani yardım etsinnär bizä, ani hazırlamaa o nomeri da, çoyu deerlär, biz bölä çocuklarlan katılamêêrız. Daje ölä söledilär, что если bişey olacek repetiţiyada, kim onun için otveçat edecek? Koneçno, çoyu yoktu inannarı bu uşaklara. No bendä herkerä vardı inan, ani o uşakta taa çok var bu jelanie, taa çok var istemäk, duymak, ani o da isteer katılmaa bölä gözäl erlerä. Da kaç yıl geçti, da bizim umut evimizä biz durmadık, biz herkerä uje altıncı festivalä katılêrız, yapêrız, uje dört festival bizdä Çadırda oldu. Da bu yıl, te nicä 22-nci, 23-üncü yılda Luiza Pavlovna, büük üreklän insan, bän çok şükür ederim ona, ani o alındı bizim uşakları da. Bän görerim, ani o bütün üreklän o savaşêr bu uşakları üüretmää da göstermää onnarın talantlarını da doortmaa, ani çıkarmaa gözäl sţena. Diişti, bän görerim, nicä diişti, çoyun diişti bakışı, çoyun diişti düşünmesi bu uşaklar için. Zerä onnarda da hep ölä var talant, hep onnar da isteerlär onu göstermää, nicä başka uşaklar ili nicä başka insan. O üzerä te şindi biz bu yıl nicä bu baldaydık. Siz bakarak o uşaklara, koneçno, biz göreriz, ani ölä insan bakêr bir taraftan da söleerlär, o uşaktan yok ne bakalım ili yok ne olsun, nicä пользы da. Sanki var ölä insannar, angıları söleerlär mi? Var, onun için dä bu bal olundu, toplandı, ani göstermää, что onnar da isteerlär ölä sevmää, onnar da ölä severlär bu yaşamayı, onnar da ölä isteerlär sevinmää, ani onnarı da görsünnär, ani onnar da var bir insan, ili onnarın da var ölä ürekleri, nicä hepsimizdä bizdä. Siz nicä sayêrsınız, neçin bölä bakışlar, bölä sözlär olêrlar, ani bu uşaklardan bir tarafa sakınêrlar yaklaşmaa onnara? Bu ayledän mi çekiler, üüretim, okullardan, liţeylerdän mi? Yok mu bizdä bu terbiye etmäk, ani herbir uşaan var kendi şansı yaşamaa bu dünnedä, engelli olsa, saa olsa, nesoy olsa? Bän onu söleyecäm, bän çok bu işimä geläräk, ani işlemää bu engelli çocuklarlan, bän çok konuştum başka büük insannarlan, angılarda vardı uşakları bölä engelli, ili angılarda yaşardı komuşlu uşaklarlan barabar. Da sorardım onnara, nedän bizim insan bölä uzak tutêr kendilerini bu uşaklardan, nedän bu uşaklar katılmêêrlar hepsi barabar cümnenin yaşamasına uşakların. Da biz geldik ölä bir мнение, nicä analar, nicä komuşular, ani ana, nu, aylä utanardı, ili korkardı, ani ne deyecek insan benim uşaam için. İli insan bilmärdi, nesoy var nicä o uşaklan konuşmaa, nesoy uşaa yardımcı olmaa. Da te bu baryer, ani vardı, ani insan bilmeer, как вести себя, ili nesoy götürmää bu insannarın ölä. No bän bu hala geldim, ili düşünmää geldim, ani ne kadar taa çok biz onnarın yanındayız, ne kadar taa çok biz sorêrız onnarın zorluklarını ili sevinmeklerini, nesoy var nicä sevinsin, O kadar onnar açılêrlar, o kadar onnar bizä доверять ederlär, ani biz dä onnarlan olalım barabar любой erdä, ili üürenmektä, ili oyunda, ili toplantıda. Büün reabilitaţiya merkeziniz neylän yaşêêr, kaç uşak gezer sizä oraya, nicä gün geçer uşaklarda? Bizim reabilitaţiyamız geçer her gün, bizdä дневной reabilitaţiya. Annelär getirerlär onnarı bizä, neredä çalışêr onnarın speţialistlär, nicä kinetoterapevt, hem dä soţpedagog, angısı işleerlär onnarın, ani на поведенческий, hem dä на физические упражнения, angıları yardımcı olêrlar onnara реабилитироваться olmaa. Biz göreriz, bizim rabotniklerin, ani uşaklar o kadar var zorlukları, ani nicä annelär bilmeerlär, ne soy onnan двигаться, ili naşey var nicä yapmaa, ani o uşaa социализировать etmää. Bän tutêrım aklımda, bizim dä maalemizdä vardı ölä çocuklar, angısı büük ük, nicä annesi herkezi yanında, da o uşak içerdä kapalıydı, ili uşak yalnız şkolaya nicä gitmeer. Da biz görärdik, ani nedän o uşak ölä yalnız oturêr, nedän o uşaa şkola almêêrlar, nedän o uşak kendisi imeer. Da bän açan başladım işlemää bu çocukların engelli, bän çok düşündüm, neylän var nicä yardım etmää onnara. Bän çok seminarlara gittim, uçtum даже Amerika, ani bu iş için göreyim, ne var nicä o insannara, ili o annelerä, ili o çocuklara yardımcı olmaa. Biz naşey gördük, ili naşey göreriz burada, ani biz isteeriz, ani onun güüdesi olsun bizim güüdä gibi, ama biz göreriz, ani bu hastalık o kadar nicä противный ветер, da o kadar urmuş, ani uşak kendisi даже alamêêr kaşıı elinä. Da bizä o kadar seminarlarda sölädilär, bakmayın, ne o oturêr, bakmayın, ne o konuşmêêr. No bakın, ne o onu yardımcı olmaa, ani var nicä o da alsın kaşıı elinä, ili var nicä o da kaldırsın kafasını da baksın, ani var gün. Da bizä tölä interes gelärdi, ani, ya bak burayı. Büün göreräk bölä büük yaşta engelli çocukları, engelli insanı, biz göreriz, ani o kadar kalmış geeri ili olmamış o yaşamasında uşaan. Da biz büün katılêrız, analara da söleeriz, ani hem büük iş, naşey lääzım o çocuklara, ani üüretmää kaşıı tutmaa, çölmää almaa elinä, ani içsin su. Hem необходимый, чтобы olsun onda bu. Bir kimsey olmadan yanında, o kendi kendini götürsün. Götürsün. Bakarak, конечно, başka çocuklara, ani biz göreriz, büün te nicä bizim reabilitaţiyada gelerlär annelär, ani var uşak уже 8 yaşında, no o oturamêêr kendisi. Uşak постоянно yatmış. Da ne lääzım biz yapalım? Te şindi ne yapêr bizim kinetoterapevt? Ani te o kemiciklerini on настолько разрабатывать eder, ani o uşak dönsün bir tarafa ili otursun, tutsun kafasını. Da biz göreriz, ani bu reabilitaţiya bizä yardımcı olêr. Ani o uşaa halizdän lääzım o iş вовремя. İli var bizdä ölä bir uşak, ani o постоянно aaladı. Annesi dä, nedän aalêêr uşak? Başka uşak bilmeer, nicä kendi zorluundan, ani var nicä gülmää dä. Da, конечно, nicä bu annelerä deyni o kadar zor. Может быть, даже te o moment, açan annesi, açan çocuk aalêêr, annesi dä aalêêr. Onda da yok o sevinmelik. Da biz isteeriz onnan yanında olmaa bu reabilitaţiyaylan, ani o uşaa da yardımcı olmaa da üüretmää, emoţiya alsın ili gülsün. Biz sevineriz, pek büük var bizdä уже sevinmelik, ani kızçaaz, ani уже başladı gülmää, açan onu çevirerlär, ili açan onu savaşêrlar oturtmaa tölä, ili almaa, nicä elinä vermää te naşey da uşak уже emoţiya alêr. Bizdä var ölä bir çocuk, ani yoktu onda balans, balansirovat etmärdi kendisini dä uşak taa çok tölä topalladı. Şindi göreriz, ani o uşakta uje taa çok balans, o uje kendi kendisini saşêr, nu, tutmaa taa dikleşmäklän. İli var bir kızçaaz, ani bizä gelärdi reabilitaţiyada, annesi o kadar sölärdi, что biz köşää etişmärdik, bizä lääzımdı oturalım. İli lafkaya gitmää deyni, biz bir 10 kerä lääzımdı oturalım, ani o etişämeer lafkaya, o kadar yorulêr. Şindi o varınca lafkadan taa evdän gitsin. Onun için biz, göreräk bu reabilitaţiya, ani fayda getirer o uşaklara, koneçno, savaşêrız hepsini yapmaa, ani taa çok olsun bu reabilitaţiya o uşaklara da yardımcı olmaa. No sayım reabilitaţiyalan bizdä olmêêr. Biz isteeriz, ani bu uşaklar, kablederäk reabilitaţiya, biz onnara yapêrız prazdniki, biz onnara yapêrız toplantı, biz onnarlan uje planirovat ederiz, naşey olacek bizdä, nesoy meropriyatiya, nesoy festival, nesoy festival. Te onda da biz uje alêrız bu emoţiyaları, bu umudu, ani biz dä nicä hepsi insannar severiz bu yaşamayı. Reabilitaţiya yolu uzun. O yolda karşı geler türlü zorluklarlan uşaklar da, annelär dä. Ama siz dä beki gelersiniz zorluklarlan karşı, zerä eterli mi uzman var büün reabilitaţiya uurunda, ani te demää, ani ne kadar da uşak gelmesä, hepsi yardım kabledecek? Bizim akına pek uzun yolumuzdu, zordu yolumuz. Neçin söleyecäm, ani yoktu bizdä bu ev, neredä biz onnarın varınca da yapalım bu toplantıları. Ani barabar sevinelim ili barabar olalım o evdä. No bän pek şükürüm bizim primara Anatoliy Afanasyeviçä, angısı düşüneräk, neredä bulunêr bizim bu Umut evi, o çaardı beni da sordu, ne varınca bu evdä yapalım da. Bän ona taa ilk sıradan srazu söledim, ani bizdä yok bu engelli çocuklara deyni bölä bir ev, neredä biz varınca da alalım onnarın bu sevinmeli ili bu toplantı, ili daje bu reabilitaţiya, ani uşak kabletsin, daje prosto peredışka, ani annesi varınca braksın uşaa bir-iki saada da yapsın kendi işlerini. Da благодаря, pek şükürüm, ani sovet çadırın, onnar bizä bunu açtılar da verdilär bu soglasiye, ani olsun bu Umut evi, neredä bu çocuklar toplanêrız. Bileriz, ani siz merkezdä ilerledersiniz uşakların talantlarını da. Nesoy talantlı uşaklar var, hem dä yardım eder mi bu talantlar onnara sora yaşamakta, açan onnar çıkêrlar sizin reabilitaţiya merkezindä? Onnar belli ki büüyerlär, kim işä gitmää yakışa gitsin, gider işä. Bu talant onnara yardım eder mi yaşamakta? Bän dün konuştum bizim bir taa büük çocuklan, Mişa Gubogla, angısı, koneçno, o uje büün, nu, 26 yaşında, da onun reabilitaţiyası o kadar geçärdi, ili sevinärdi, açan, şindi seviner, açan biz katılêrız barabar, da onda da var ölä bir jelanie, ani o da işä gitsin. Da her gün sorêr bana, geleyim, süpüreyim, ili geleyim, maşinaylan seni götüreyim, neredä, çok isteerim işlemää taksidä. Ondan da var bu jelaniyalar, ani olmaa faydalı, ili olmaa iştä, ani kazanmaa, ili olmaa bu büük insannarlan barabar, angılar isteerlär naşey getirmää bu dünneyä ili bizim goroda bir polza. Bir fayda. Onnar da pek isteerlär olmaa başka uşaklara da yardımcı. Var taa bir kızçaaz, angısı uje 30 yaşında, da o da büün bekleer, nezaman neredä alaceklar onu işä. Pek inanêrım, ani olacek o gün, açan bu uşaklara da vereceklär bu işi, ani onnar da getirsinnär fayda bizim obşçestva. İstedim sölemää, naş bizim bu zorluklarımızda naş var, ani Bizdä çok plannar var, bizdä çok var желание, neysä gitmää ili naşey yapmaa, no ne bizä zor var, nicä bizim Umut evindä ili bizim bu uşaklarlan, ani biz toplanamêêrız, ani hepsimiz barabar gidelim. Bizdä yok transport. Da bizä постоянно geler, biz постоянно isteeriz kimdänsä onu. Ili bän... Bizä lääzım avtobus. Если sölärsä bizä, допустим, вот такого числа выступать, то hadi, надо, nasıl bulacez avtobus, bizä lääzım avtobus. Uşaklar da kahırlanêrlar. Uşaklar da kahırlanêrlar. Açan bizi çok erlerä çaarêrlar, no biz heresini alamêêrız. Bir zorluktan, ani var, ani bizdä yok transporta, biz постоянно geleriz primariya ili administraţiya, no ondan da o avtobuslar занят, ili yok para o kadar, ani bizä deyni versinnär o günü. No yardımcı olêrlar, biz savaşêrız, ani bir aşırı mnöz, no olmaa katılı o мероприятиелerdä. Te onun için bizim te bu hem büük için zorumuz, ani bizdä var te bu нужда transporta, da. Bän sanêrım, ani kuvetlär dä sizi işideceklär, sizin zorunuzu, yardım edeceklär. Lübov Petrovna, görerim, ani canınızda sonsuza kadar var sevgi, sevda bölä uşaklara. Bilerim, ani siz onnarlan yanında durarkana, onnarın geleceyi var. Dilerim sizä, ani bu yıl taman çeketti. Ne koydunuz planınıza, hepsicii aslıya çıksın. Belli ki, avtobus da sizin merkezinizdä peydalansın. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Deerim sizä, kalın saalıcaklan, ama kalın bizimnän GRT kanalında.